Keeb Thawj sawv los li no lawv thiaj los tua thiab ntes Keeb Thawj kaw li no ntag hos es tseem yuav kom Hmoob mus koom Nplog no es yuav ua li cas muaj chaw mus na. Vaj Pov twb koom Nplog los tau npaum li no, 10 xyoo ua hauj lwm rau Nplog los tau npaum li no tiam, peb twb tuag los npaum li no tseem yuav kom rov qab mus koom Nom Loob lawv es hnub twg peb lub neej Hmoob mam li ciaj lawm. Nws yog ntshav Hmoob los nws coj tus cwj pwm Nplog thiab tus cai Nplog na. Qhov teeb meem yog qhov ntawd na. Koj hais tias txoj kev ua haiv no, no mas nco ntsoov os, yus yog tus tsis tau muaj teb muaj chaw ces luag yog cov muaj teb muaj chaw ces luag tsis zoo hais li ntawd rau yus no na. Nej cov ua tij mas nej tsis paub txog politics na yog li na. Yog luag hais li ntawd rau yus, cov phooj ywg tsis txaus siab, cov npoj yaig tsis txaus siab koom noj siav noj nyoog nrog rau hauv lawv five permanent member thiab 18 member, luag tsis txaus siab luag taw tes ntshi rau tus ntsej muag Amelikas no. Koj mus pab haiv neeg no koj saib tsis taus peb haiv neeg, luag muab luag tus thuj ncaws tawm luag teb chaws koj yuav mus nres tau li cas, koj nres tsis tau luag tus thuj na. Mas lub tswv yim no tsis work. Yeej li ntawd los mas tam sim no, qhov tam sim no no mas yeej yog vim zoo li no. Es Keeb Thawj los ua, los hais kuv txiv yawg Ntxhw es kuv raws Keeb Thawj, es wb thiaj li ua nrov nroog ntiab saum qaum rooj li no. Ces Nom Loob lawv saib zoj tsis tau ces lawv thiaj li nrhiav tswv yim los muab kuv rooj plaub ntawd los muab Keeb Thawj Xeeb Xyooj wb liam hais tias wb noj nyiaj no ces thiaj muab yawg ntes kaw li no. Ces lawv thiaj nias yawg niaj hnub no ces lawv thiaj muab nyiaj ntiav TV Hmoob, ntiav txhua txhua lub media los mus npog lawv tawb quav, ces lawv tawm suab ces tsawm kuv, thuam kuv thuam Keeb Thawj kom Hmoob tus kas moos puas kom Hmoob tuag mus ua dab li. Es lawv cov txiv tub no thiaj zoo tau zoo noj li niaj hnub nim no lawv ua no xwb os. Tuag tsis tuag los Vaj Pov yeej tua peb haiv neeg Hmoob tuag los tau 60 xyoo no lawm. Kawg tsis kawg los yeej paub hais tias teb chaws Amelikas no ces yog peb txoj kev kawg peb tuaj kawm teb chaws Amelikas no tus cai nyob rau hauv Geneva Convention lawm peb yuav rov qab mus tsa peb haiv neeg ua neej. Tej no hauj lwm no nws tsis yog tias hais hnub no es yuav tshwm tag kis no na. Es nco ntsoov, nco ntsoov os, yog koj ua haiv koj tsis siv koj txoj cai ces koj tsis ciaj ib sim ntuj na. Tam sim no Nom Loob lawv tseem yuav tsoo npaum li cas los tsoo tsis txog qhov twg los. Es peb mam li tos saib mus tom ntej no, lub neej txoj sia ces hais meej meej hais tias Keeb Thawj tib leeg tuav, tsis muaj leej twg dhau li lawm ntag. Peb mam saib mus. Yuav tsis ua li koj ua tij xav na. Tsis hais qhov koom tes lauj, peb qhov mas peb yeej tuav yog yog lub ntuj daim av, ntiaj teb yeej paub lawm hais tias txog caij ces lawv tsa Hmoob ua neej xwb. Ho tseem los tawm tswv yim es tseem los kom sib sib koom, ntuj, yog sib sib koom es cas Vaj Pov ho tsis koom koom es Vaj Pov ho tsis ua ntxov ntxov los hnub no Keeb Thawj Xeeb Xyooj ua los txog no twb tos tos Vaj Pov tuag kiag Keeb Thawj mam sawv los lawm Vaj Pov tseem tso Vaj Pov cov tub ki los mus rhuav tshem Hmoob lub neej li no thiab. Yuav nti aub ncaug ces nti aub ncaug rau Nom Loob lawv tam sim no right now. Cov Nplog dawb no mas yeej ib txwm raws Hmoob tua los txog niaj hnub nim no lawm. Kuv tsis zam li los. Tej hauj lwm koj ces Keeb Thawj twb ua tiav tas los tsis nyuaj siab tej koj. Tam sim no dhau tas tsuas txog qhov kiag hais tias txog caij ces luag cob kiag rau Keeb Thawj xwb ces peb rov qab mus tsev xwb os kwv tij. Ho yog tseem los sab laj ntau tsav ntau yam li ub li no tej ntawd ces tab tom mus nrhiav qhov ntxa xwb. Li Nom Loob lawv nrhiav qhov ntxa. Yog, yeej yog li koj hais na. Ntawm koj mas yog cov xov xwm es luag muaj teb chaws lawm na, es luag phav kas moos ntswj hauv luag lub teb chaws es tshwm saum yaj ceeb no los mus rau hauv ntiaj teb no tau hnov thiab tau paub na. Ho peb mas tseem tsis tau muaj teb chaws os, nco ntsoov os, peb tseem tsis tau muaj teb chaws, peb declare tseem tsis tau tau declare hnub twg. Ces koj tuag hnub ntawd ces koj tau tiv thaiv koj haiv neeg hnub ntawd li lawm xwb os. Tsis ua cas, tsis ua cas. Nej cov ua niam ua txiv sawv daws mas nej yeej xav li nej os, nej xav li nej yog yog kawg li na, tsis yuam kev li na. Tab sis tus structure nws tsis yog li ntawd xwb os. Tsis ua cas mas Nom Loob lawv txhob muab Keeb Thawj ntes kaw li no, ces ntshe peb tej zaum peb lub neej twb los txog los tsis paub na, hais meej meej li no rau koj. Tab sis tsis ua cas, nws kuj yog ib qho zoo thiab, nws ib qho zoo thiab. Ua siab ntev, tej hauj lwm no mas tob tob, tob tob na, tsis yog hauj lwm ua hnub no pom tag kis os. Es ua siab ntev, kuv tsuas hais tau tias ua siab ntev, txawm li cas los peb pom peb paub na. Peb deal nrog cov teeb meem no peb paub zoo heev os. Yog Hmoob ces Hmoob yeej zoo zoo heev li os. Hmoob txoj cai ces yeej nto plaws 12 txheej ntuj lawm, tsis nyuaj siab txog tej ntawd li ntag. Tsuas tos lub sij hawm los dhos es luag muab kiag tus nplaig liab nplaig ntsuab rau Keeb Thawj xwb ces Hmoob tsis xav tau Hmoob lub neej los Hmoob yeej yuav tau. Kuv tus Keeb Neeg yeej los hais meej meej rau peb sawv daws, tsoom Hmoob sawv daws nyob rau hauv YouTube tam sim no los yeej tseem nyob qees hauv. Txawm Hmoob tag nrho hauv teb chaws Amelikas no tsis muaj tus txaus siab es yuav kam txais tos Hmoob lub teb chaws. Es Vaj Pov hais lo lus no ces yog hais lus ka nws thiab hais lus dav dav no mas hais lo lus ti ti ces hais li no los mas. Txawm Nom Loob lawv, Vaj Pov lawv dag tag nrho cov Hmoob nyob rau hauv teb chaws Amelikas no es tsis yuav Hmoob teb chaws los yog Xeeb Xyooj tseem tsoo tsoo ces Hmoob yeej yuav pom Hmoob lub neej, rau qhov Hmoob lub neej tsis yog base nyob rau hauv teb chaws Amelikas no cov Hmoob xwb. Qhov ntawd yog yus hauj lwm, yus hauj lwm, no yog yus hauj lwm kuv tsuas hais tau li no rau koj xwb. Yus hauj lwm. Tshuav dab tsi yeej meem tham, yeej meem tham kuv txiv yawg ntxwg nyob no mas kuv tsis xyeej li os. Es muaj dab tsi nug los yeej meem nug, nug kom sib to taub. Kuv tsis zoo li Nom Loob lawv cov ntawd hais tom lawv lub qhov ntxa tod xwb es nyob ntawd ces tsuas yuav cov TV, yuav cov YouTube, cov neeb, yuav Neeb Xyooj lauj, yuav Nruas Txiaj Lis lauj, yuav Pov Lis Talk Show lauj, yuav tus ub tus no, yuav peb Hmoob TV lauj ces muab nyiaj mus ntsaws lawv qhov ncauj ces tawm saum xov tooj cua TV YouTube no ces cem tsawm kuv txiv yawg ntxwg xwb ces lub tswv yim tawm sab nraud ces ua txuj los qhuas Keeb Thawj tab sis tom court mas lawv nias Keeb Thawj ntawm lawv cov npoj yaig noj siav noj nyoos ntawm lawv mas lawv los mus nias Keeb Thawj tom court. Nrhiav los yog los mus nias Keeb Thawj, qhov lub tswv yim lawv ua ces yog li no xwb os. Mas yog kuv hais na, kuv hais li no, lub tswv yim no koj mas yog Nom Loob lawv pab Nplog Dawb ntawm lub tswv yim cais Hmoob no, hem Hmoob, siv Hmoob teb chaws lub npe kom Hmoob teb chaws puas, kom Hmoob txhob poog na. Ho koj nco ntsoov hais tias kuv thiab Keeb Thawj Xeeb Xyooj wb los ua no, thaum pib thaum ntxov ntxov los txog niaj hnub niam no los yeej tsis tau cais ib tug Hmoob, tsuav koj yog Hmoob lawm xwb ces everybody muaj feem cuam tag nrho rau hauv, tsis tas tias koj yog Hmoob es thiaj pais, koj tsis yog Hmoob es tsis pais no. Thaum peb daim luaj pua los txog kiag lawm, tus twg txaus siab nyob rau hauv Hmoob lub neej, tsis hais Amelikas hais dab tsi los tau lauj, koj muaj peev xwm nyob tau rau hauv Hmoob lub neej, nyob rau Hmoob daim av, siv Hmoob daim nyiaj, yoog Hmoob txoj cai ces yuav koj txhua txhua tus li na, twb tsis hais tus Hmoob xwb na. Tab sis thaum ntawd mas yus yuav tsum muaj cai tso. Yog los mas, es tsis muaj dab tsi os, tej koj no yog Nom Loob lawv pab Nplog Dawb ntawd lub tswv yim quav dev ntawd los mus rhuav tshem Hmoob teb chaws es muab lub tswv yim ntawm koj coj los hais xwb, es kom Hmoob sawv daws tig ntxub Hmoob teb chaws es cem txob thuam Hmoob teb chaws, kom Hmoob teb chaws tuag ntsiag to mus es lawv pab Nplog Dawb no xa pha hom laus no thiaj li yeej noj seb puas tau noj lawm ib nyuag toom tom ntej no xwb. Tsis nyuaj siab tej koj, nws tsis nyob rau hauv kuv tus ntse nram thiab tsis nyob rau kuv lub pob ntseg li. Ho nyob li tam sim no Vaj Xab ua txuj tawm los no nrog Nom Loob lawv sib cav sib ceg no los yog lawv lub tswv yim vuab tsuab qias neeg set up. Qhov no los mus ua kom tsoom Hmoob sawv daws confuse xwb, vim rau qhov hais tias Vaj Xab mas Nom Loob nkawd mas nco ntsoov, Vaj Xab thiab Nom Loob nkawd koom txiag ib tug poj Nplog nyob nram Vias Cas thaum lub sij hawm nkawd mus kawm ntawv ua ke nrad na. Ho tuaj txog teb chaws no los Vaj Xab thiab Nom Loob nkawd kawm noj, koom noj ib tug lobster tom restaurant na, nrog rau Vaj Pov na. Ces lub tswv yim lawv los ua tam sim no Vaj Xab los ua txuj tawm los tham li no ces yog Vaj Xab thiab Nom Loob lawv sib ci qos, sib ci qos no ces ci qos li cas? Yuav tsum los nthuav li no hais tias Vaj Pov yog tsis ua teb chaws tiag dag lawv nyiaj noj xwb ces kom Hmoob tu siab. Ces tam sim no ces Nom Loob los tsoo tau Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub vaj loog lub tsev no ces muab yawg kaw rau hauv lawm ces Nom Loob los nthe nqho hais tias Nom Loob yog tus los mus tuav Keeb Thawj Xeeb Xyooj txoj hauj lwm lawm no ces kom sawv daws los mus poog Nom Loob es lawv thiaj li muaj pej xeem ntxiv xwb es thiaj li sau tau nyiaj ntxiv xwb es siv Keeb Thawj lub npe yog identity thief na. Koj siv lwm tus lub npe yam tsis tau txo cai, luag tsis nyob ntawd rau koj, tsis tau xi ntaub xua ntawv rau koj, tsis tau muaj power attorney li ub li no tej ntawd, koj los mus siv luag lub npe coj los mus dag nyiaj li no mas yog ib qho crime loj tshaj plaws thiab na. Mas peb mam saib tom ntej no mus yuav lom zem lauj. Es tshuav dab tsi yeej meem tham mas, kuv nyob qhov no mloog rau koj tham sij hawm tham muaj me ntsis. tso koj tham li no xwb, ho lwm yam ces kuv yog tham ua li no hais tham lus saub lus vwm xwb. Ces kuv qhia rau koj hais tias tej ntawd tej lus saub no ces yeej tham tsis paub tag ces tham li ntawd xwb. Koj hu cas no? Kuv hu ua Txoov no. Txoov Thoj los? Es zoo siab ntsib koj ne Txoov na, muaj question dab tsi, kuv lub xov tooj yeej qhib 24/7 hu tau txhua lub sij hawm na. Ua li ntawd.